Y preguntada que fue, si reconocen el cadáver exhumado y expuesto a quien en vida fuera su esposo, Juan Moreira, muerto por la fuerza pública a 3 días de la fecha en esta jurisdicción de Lobos, responde que sí. Por lo que queda certificado ante mí, Romualdo Arancibia y demás testigos presenciales, que el cadáver pertenece al susodicho bandido Juan Moreira. ¿Sabes por qué te he traído? No, señor. Decime, ¿qué andas queriendo con Sardetti, vos? Yo nada, señor. 2 por 3 le caes a la pulpería a hacer alboroto, reclamando deudas pagas. ¿Es o no es? No, no es, señor. Le he ido a pedir lo mío, sí, pero de a buena. Es que ya va para el año que me deuda el arreo a Navarro. ¿Y has ido con prepotencia? No, señor, no. Le ha faltado a la verdad. Le he ido a pedir lo mío, sí, pero de a buena. ¿Y qué es lo que andas reclamando vos? Lo mío, señor. Lo que te adeuda, hombre, ¿cuánto decís que es? 40, señor. ¿Y desde cuándo ganas tanto por un arreo, vos? No, mire, vea, es que está lo de la peonada y como el gringo niega la paga y yo los había palabrado. Y les pagué yo. Milla. Te me cruzas hasta la de Don Sardetti y le decís que venga, que es un momento nomás. Cerrá la puerta. Siéntate ahí, vos. Thank you.
vení. ¿Qué hubo? ¿Y esto qué es? ¿El recibo que le firmaste a Sardetti cuando te pagó? Si yo no sé firmar, señor. ¿Y esto qué es entonces? No. ¿Esto qué es? No sé, señor, no me han pagado. ¿Esto qué es entonces? No sé, le digo, no me han pagado. ¿Cómo que no sabéis, mierda? ¡No me han pagado, carajo! ¡Sargento! Sardetti. Maqué. Pero... El teniente alcalde me ha dicho que yo sabía firmar. Cosa de brujo, vea. Porque, ¿sabe? Hasta ahora mis manos solo sirvieron para arriar ganado ajeno, para trabajar la tierra de otro y para no aguantar el manoseo de ningún hijo de puta. ¡Ave María Purísima! Sin pecado, sin pecado. ¿A qué se debe esta suerte? Que no es suerte, que es desgracia. ¿Y ahora qué piensa hacer? La desgracia no da para elegir, viejo. Para los toldos me tiro. Hasta que haya suerte. ¿Qué es eso? Sabes cómo te quiero. Mi vida. ¿Habrá alguna forma de pedirle perdón? ¿Por qué? No sé. Por todo. Por la tristeza. Haber sabido sujetar la furia, o por esta soledad que ahora se viene. Dios te haga santo, mijo. Dios te ampare. Hasta que yo pueda. Hasta que yo pueda. Thank you.
Pereira. Mi gente lo comprende en su desgracia. No le ha de faltar amparo mientras viva entre los nuestros. Y antes que me vea muerto o sin pingo en el desierto, si lo traiciono algún día. Quédese en mi toldería, que en medio de esta pobreza no faltará con certeza un toldo para cobijarse y un trago con que mamarse para olvidar la tristeza. Vaya indigencia que el cristiano le ha dejado. No tienen perdón de Dios los que así lo han arrumbado. Como parias en sus tierras, con los hijos desnuditos como si fueran malditos viviendo en las soledades. Comiendo víboras o aves a según quiera el bendito. Tanta pobreza no he visto y eso que soy rodador. Nunca vi tanto dolor ni en derredor tantos males. Juepucha, ¿no son mortales los indios? Pregunto yo. ¿Qué penas he de olvidar en medio de esta miseria? Más me vale que a mi tierra me vuelva a pelear lo mío. Me revela el ser testigo de tanta hambruna y pobreza. ¡Ave María! Ha, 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 ha
¡Ya que me asustó, carajo! ¿Y qué hace ahí, hombre? ¿Esperando turno? Ya estoy medio verdón de tanto matear. Esperando que se despierte. Me hubiera despertado. Uy, no, me dio pena. Estaba dormido como patrón. Se me hizo viva la finada. No, si no es nomás. No, si no es nomás. ¿Y la Vicenta? El Lolaco madre, con el crío se fue. La cosa no ha sido fácil por aquí, Juan. Juan, que te cuidé, digo. Dios anda medio distraído, ¿sabes? Y eso es malo. Se viene la niebla. Sí, que anda distraído el pobre. Voy a ir a lo de la comadre Champa. Cortita y linda. ¿Monasterio el nombre? Sí. De Matanza. De Matanza, pero me ha dado por andar. Esas cosas. El andar en golosina. Tal vez. A mí me ocurre así. Han de ir tan lejos que no me lleve a mí mismo, que de mis males yo soy el peor. Yo ando medio desmemoriado de mi virtud, pero no tanto como para pensar que de mis males yo sea el peor. Aunque... encerrado es este infierno. ¡Macho Juan Córdoba, macho! Como él no hay nadie, el sol se para mirarlo dando vueltas por los aires. ¡Esta gente, la de la
gracias, señores. Que siga el baile. ¿Tendrá miedo de insolarse el homenajeado? Caramba con los puebleros. En todito ven mal modo. Los monos están en el organito, compañero. No se empaque, que lo fletan. ¿A quién vas a fletar vos, mi orga? Calma, calma, compañero. ¿No sabe que a los payasos les gusta hacer atracción? ¿Para qué se anda regalando? ¡Ay, alegría! ¡Para la gente buena de la capital! ¡Salud! Vale la música. Señores. Señores. Brindo por el glorioso Partido Nacionalista. Y por el doctor Marañón, que es brindar por la justicia. ¡Va otra vuelta para todos! ¡A cuenta de la elección! ¿Verdad no más ha de ser que antes de la aparición conoce el burro la cría? Tate. Tate Moscardón salía a la luz. Andrade. ¿Quién era? ¿Eh? Digo, ¿que a quién maté? Juan Córdoba, un guapo mitrista. De Buenos Aires el hombre. No, si el pescado era gordo. Y bueno, que viva el cine entonces. Juan Moreira, vago y mal entretenido, ladrón y homicida peligroso, edad entre los 30 y 40 años, pelo negro, se lo dice hoyoso de viruela, a veces usa barba, es de a caballo. Y al salir de filo y punta, al gringo lo disjuntió, con mil partidas peleó, y hoy en la pampa...
Un vino. Le pedí un vino. ¿Y? ¿Cómo anda la culpa de mis desdichas? Julián. Julián Andrade. Moreira. Por mentas me he enterado que la justicia le adjudicó hechos míos y que lo tiene a mal traer la melicada. Créame, Julián. Me apena el verlo perseguido por una circunstancia que fue mía. No. Usted está equivocado. Usted me ofende. Que no hubo circunstancia, sino elección. Algo me dijo al conocerlo el alma. Ahí tenés, Julián. A punto estás para elegir camino. Y yo elegí. Elegí el de la luz. Ahora sí ya tengo por seguro que no ha de estar mi hoja en blanco en el libro de la vida. Mis mentas quedarán junto a las suyas. No seré cuando muera tan solo una osamenta, polvo y hueso. La garganta se me añuda, el corazón se entristece y ya en mi canto se mece. Dejó al Moreira la sombra, el paisanaje lo nombra y ya es brote que florece. Acostumbrado a sufrir, ya no hay dolor que lo asombre. Su vida de sinsabores y de desgracias tan llena, las dedica tuita entera pa' consolar a los pobres. Las dedica tuita entera pa' consolar a los pobres. Tanto tiempo, señor teniente alcalde. ¡Atrás, quieto, carajo! ¿Qué tanto coraje, Moreira? No hay que tentar al diablo. Si como iba de paso me dije... Voy a saludar al teniente alcalde. Ya van pa... Tres años. Ya van para tres años que no lo veo. Y no es cuestión. No vaya a creer que uno se olvida de los amigos o algo así. ¿Mm? ¿Ande quiere arribar con tanta provocación? ¿Cómo anda la memoria, señor teniente alcalde? De provisiones no le pregunto porque supongo que muerto Sardetti habrá encontrado algún sustituto a quien coimear. Como todos los días nace un cabrón y el que lo agarre es pa' él. Compadre. Nada de escapada. Ahora soy buenito, ¿sabe? Ni me diga. Vine mandado. Sí que anda muy bien acompañado. Y para esta ocasión es bueno. Usted bien sabe, Andrade. Todas me las conozco. Todas. Pero andar cuerpeándole al destino tampoco conduce a nada. Un buen día lo encuentran uno risollando el cansancio que a cualquiera le cabe. Y adiós, vida querida. Libertad y fortuna nos aguardan si con su fama, Moreira, apoya nuestra causa en las próximas elecciones.
Traigo la firme promesa de los doctores de que conseguirán indulto para todos nuestros crímenes y hazañas. Adiós, lagunas queridas. Adiós, pájaros. Adiós, montes. Me voy pa' donde va mi norte, que es norte de perseguidos. Parece que el Dios bendito me quiere seguir probando. Mas aunque cambie de fiesta, no cambiará mi destino. Yo pa' vivir no he nacido. Yo nací pa' andar durando. Doctor, cuatro flores nombraré para darla por concluida. Moreira, Leguizamón, doctor Acosta y Alsina. Si lo hace don Juan. Moreira, quiero que sepa que le estoy profundamente agradecido. Y no olvidaré que mucho del éxito de esta campaña es mérito suyo. Yo no olvido, Moreira. En cuanto seamos gobierno, podrá encauzar su hombría de bien, libre de persecuciones y molestias. Vamos a hacernos los lindos. ¿Y la gente? Es bonita. No pasa nada. Negro de mierda. Riquelme, lo felicito. Jamás un fin de fiesta así. No recuerdo nada igual. Doctor, doctor. Ajá. Moreira, esto es para usted. En el nombre del doctor Alsina, que tiene buena memoria suya. En nombre mío y del partido. Porque usted se lo merece. Muchas gracias. Disculpa. Los hombres de Córdoba están aquí. Los vi en la cuadrera. Voy a cambiarlos. ¿Pasa algo? No. ¿Por qué no invita al doctor adentro? Que la fiesta está más linda. Uh-huh. ¿Qué le parece si vamos adentro, doctor? Pero, ¿cómo no? ¡No! ¡A ver, a ver! ¡Esta leche! ¡Musiquita para el doctor! ¡Eso!
Que haga música. Sí, señor, sí, señor. Se nos hizo humo el otro. Vigile, compa. Vigile. Tan buenito, ¿por qué no me acompaña esta gente hasta el puente de los suspiros? Nosotros lo aguantamos en la estrella. ¿Está? Está. Lo va a acompañar hasta el puente de los suspiros, por si la bruja. Gracias. Suerte. Suerte. Moreira, me dejó un encargo el doctor Acosta. Un tanto trabajoso el asunto, ¿sabe? Venga mañana que lo vamos a hablar. Si usted quiere, me quedo. No, no, descanse. Mañana, ¿eh? Mañana. ¿Usted verá? Vamos. Buenas noches. Buenas noches, señor. Buenas noches. Buenas noches. ¡Ey, vos! Sí, doctor. Vení, cerrame acá. Traes el recado y te me pones ahí. Sí, don Juan. La vida es buena, cumpa. A veces. ¿Cómo te llamas? Laura. Laura. No. No, nada. Que me estás gustando mucho, ¿sabes? Y eso no es bueno. Porque a mí me esperan. A mí me esperan, ¿sabes? No escapará su criterio, Moreira, que lo de ayer fue una prueba de cómo están las cosas. No sé cómo empezar. Por el principio. Moreira, para triunfar, la vida obliga a veces a renunciar.
¿A qué? Bueno, hay ciertos escrúpulos. ¿De qué llovió, eh? Menos mal que paró. Compadre. ¿Qué hubo? No me hagas. Que no voy. No sirvo para eso. ¿Y para qué no sirve, compa? Para discutir a nadie porque sí. No era el trato. No conozco al doctor Marañón. No lo vi de nunca. ¿Me entiende? Yo todavía no mato por encargo. ¿Está? ¿Entiende? ¿Está? Pa' este entierro suebran velas. ¡Quieto! ¡Quieto! ¿Y de cuándo mierda tengo que darle razones a nadie? ¿Y quién se las pidió, carajo? ¡Compañeros! Va. Ay, compadre. Dale nomás. Pa' lo poco que limpia. ¿Qué lo trae por aquí, don Juan? Aquí, el caballo. Sujétamelo. ¿Qué anda precisando, Moreira? Del de la tranquera. Mensaje para el doctor Marañón. Abájese, don Juan. Ahí no se puede estar. Abaja eso vos, si no te lo voy a hacer tragar. ¡Cuidado, carajo! ¡Compa! ¡Compa! ¡Marañón! ¡No hay ganada, compadre! Bien. Ay, Dios bendito, Dios bendito. Y sin el cobijo del doctor Riquelme, no sé lo que puede ser de nuestra suerte. Otra vez el monte o las tolderías. Si es que no nos acusilan antes. Justo ahora nos ponemos delicados. A un mes de las elecciones. Cuando puede venir la repartija. Yo quiero el indulto, compadre. Pero esto nos va a traer cola. Si lo teníamos servido al hombre. Compa. Anoche nos peleamos. ¿Y de ahí? Le hice caso. Y claro, pues. Ay, Dios bendito.
no te encuentre. No será vos a quien se lo diga. No creas que me voy a regalar. No es chacota, Moreira. Vine por vos. ¡Y de ahí! Que no podéis esperar. Ha de ser hoy. Hoy nomás. Lueguito. Con este sol. Tenís miedo, Moreira. Mucho. Sí. Mucho. Mucho miedo. Es que no estoy preparado, ¿sabí? ¿Cómo morir con sol? Yo creí que iba a ser de noche. Yo te esperaba una noche. Siempre noche, mijito. Tan solo el chispazo de un chequero es ese sol al que te quería aferrar. Todo es tan solo una noche inmensa, infinita en el gran todo. Ni sol, ni luz. Tan solo una ilusión. ¡Mentís! Me voy a hacer chiquitito y no me vas a encontrar. ¿Qué tanta tristeza? Es lejos. ¿Qué? ¿Dónde vamos, digo? Es lejos. Allá. Allá nomás. Al final del camino. ¿Por qué lo hacís tan largo? Me entretiene caminar. Me aburre esto. No le hallo diversión. No tiene diversión. Sabí. Hermanito. ¿Qué? No hay una oportunidad. Debajo de un pino verde, junto al cristalino arroyo, dormía una hermosa niña que entre los labios tenía un clavel, como no hay dos. Sigilosa me acerqué como me suelo acercar y no alcanzó a despertar cuando la flor le robé. ¿Contra la flor? ¿Al resto? A punto quiero. Cante. Treinta y ocho son más. ¿Qué buscas?
nada. Tengo sed. No toquís nada. No tomes nada, que anda la viruela por todos lados. ¿Qué haces? ¿Qué haces? No sé perder. Y el angelito está en el cielo. Que así sea. ¿Y usted quién es? Pasaba nomás. Acá no se puede estar. Está bien. Mire, vea, compa. Esto está plagado, Amelico. No hay alboroto. Va a enojar al angelito. Tal vez alguna vuelta me ayudes a encontrar una respuesta a esta vergüenza mía de verme sucio. Sucio y tan culpable de algo que no comprendo, que me rodea desde hace tanto tiempo, mi amor. Tanto tiempo. ¿Cómo quisiera darle un beso al angelito mío? Al angelito nuestro. Sin mancharlo con esta suciedad que vivo y me carcome y que no entiendo. Yo solo sé que perdimos a más de nuestra vida. Nuestro niño. Y que te quiero. Juan. Ya no discurro con Dios. Ya no le hablo seguido como antes. Cuando de sol a sol te esperaba llegar de los arreos. Me ha dado en pensar que no le importo. Que no nos entendemos. No es así, mi santita. No diga eso. Déjelo al pobrecito con sus cosas, que ya tiene bastante. Tal vez ahora el angelito nuestro le cuente sus tristezas y él la oiga. Se lo puso al frente del comité y al menos debe responder. Un comité vacío que yo me encargué de llenar. Pero de ella verdugo no, ¿eh? No nací para eso, no es mi oficio. ¡Su oficio es el partido! ¡Que le dio albergue y protección! Bien caro lo pago con la vergüenza de arrastrar al gentío que me sigue como a palabra santa. Sin advertir que lo arreo mismo que ha ganado para la selección. ¿Y qué pretende? ¡El indulto! ¡El indulto!
Su protección no sirvió para velar de cerca al hijo ni para traer a la mujer junto a mí. Cada cosa a su tiempo, ni yo ni nadie. ¡Ya! ¡Le suelen dilaciones para eso! ¡Usted sabe que no puedo! ¡Otros podrán, qué mierda! Mi excelentísima vuecencia y amigo doctor Marañón. En propia mano de mi compadre Julián Andrade, a quien le envío desarmado para mayor fe, le mando esta misiva advertido del desgraciado error que a punto estuve de cometer. El indino hecho que me fuera encomendado ha provocado mi enojo y distanciamiento de la noble causa que hasta ahora defendí. Pues yo soy solo un gaucho en desgracia y no un asesino a sueldo. Y así le mando mi pensamiento. Y creyendo estar en lo justo, me reivindico de usted su seguro servidor, a la espera de que con un abrazo sellemos la unión. Por el lado de usted, del glorioso y nunca bien ponderado Partido Nacionalista. Y por el mío propio del gauchaje y pobrerío que gustoso irá a las elecciones llevando el noble pensamiento que vuecencia dignamente representa. Por la patria argentina. Viva Mitre. Viva el Partido Nacionalista. A la espera de su contexto, Juan Moreira. De acuerdo. De acuerdo. Lo esperé, no vino. Señores, señores, con el permiso de los presentes voy a distraer la atención. Cumpa, cumpa. No me compro, ni me vendo, ni canto por patacones. Nací libre como el viento y libre quiero morir. Señores, es mi sentir y yo digo lo que siento. Yo no cambio de color por promesas o regalos. Será porque soy humano, no sirvo pa' camaleón. No me gusta la traición ni justifico el engaño. Se puede jugar lo de uno casi hasta la desnudez, pero jugar con la fe que en uno han depositado, ese es el más peor pecado que uno puede cometer. Tal vez alguno de ustedes se pregunte la razón del tono de mi canción o el rumbo que va tomando. Mas no teman, que mi canto va para donde quiero yo. Las luces de los doctores no me asombran ni me asustan. ¡Para el venido! ¡Garantía! No hay ganada, compa. Seguí. Seguí. ¿Qué? ¿Me va a matar? No. Seguí. ¿Sigo? Seguí. No sé bien a ciencia cierta por qué este canto brotó. ¿Será que algún camaleón se adhirió a la concurrencia? ¿Está? Ya está. Andate. ¡Andate!
No le regalé esta muerte porque no me afecta. Yo no conozco color ni patrón. Solo respondo a mi libertad, señores. Sobre de mí mi sombrero. Que con ser grande la tierra la tengo bajo mi pie. Y a conciencia limpia brindo por el glorioso Partido Nacionalista en el que pongo mi esperanza. Señores, a la salud del doctor Marañón. ¡Viva! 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 De aquí no ha pasado nada, señores. Dale. Baile bonito. Y tener una tropillita de carros y salir sin saber cuándo será el regreso. Y andar libre y tranquilo como antes. Como cuando era bueno. Cosas que uno quisiera. Don Leguizamón, don Leguizamón, la del fondo está lista. Que lo pase bien. Ajá. Buenas, buenas. Casi 5 años sin verlo. Ajá. La verdad que se lo extrañaba. ¿Le gusta acá? Me gusta a usted. ¿No es igual? Buen matador el hombre. Han de ver brava la cosa para que anden arriesgando a su hombre. Cuídese, Moreira. Que nadie pueda menear el fraude o el atropello. Si hubiera algún altercado, nos caería la intervención. Que es lo que quieren los autonomistas. Manténgase tranquilo y alerta. Mientras pueda. Uno no es solo un brazo, doctor. Buen matador el Leguizamón ese. Pero se me hace que esta vez se ha equivocado. Pobrecitas. Vez pasada se me apestaron todos. Déjelo por mi cuenta. Yo voy a hacer que las cosas anden de derecha. Moreira ya debe estar advertido de su presencia. Es lo que quise. ¿Y qué piensa hacer? Nada. Él va a venir a mí. Siempre vienen a mí. Por eso duro. Va a venir a lo gallo ciego. Y esto es un reñidero. ¿Vio pelear un gallo ciego? ¡Oiga! ¡Usted me votó 2 veces! ¿O no? A mí no. ¡Vamos!
¡Herrera para la parroquia! ¡García por la parroquia! ¡Buen día! Gracias, De la Fuente por el comité. De la Fuente por el capitán. ¿Usted? ¿Usted por quién votó? Por el comité. Anote, pues. ¿Por qué? ¿Qué puso ahí? Anote bien, carajo. Correa por la parroquia. Correa, y la quinela de la noche, carajo. ¿Por quién vota, hombre? ¿A quién vota vos? Por la parroquia. ¿Vos no ibas a votar por el comité? ¡Anóteme por el comité, carajo! ¡No me confunda la gente, pero carajo! ¡Pero que tanto plucón perfecto, mierda! ¿Y ahora quién? Por las suyas. Cuídese que viene la tormenta. Y los que están en pedo se mojan igual. Suerte. Yo estaré en pedo, pero...
Santa Rosa, qué inoportuna. ¿Se viene la agüita? Tal vez le lave los pecados. ¿Qué? Los pecados. ¿A mí? El diluvio, mi chinita. ¡Ay! ¡Ay, carajo! ¡Me fue la pata! ¡Vos! ¿Eh? ¿Qué haces ahí? Cuidando, patroncito, cuidando. ¡Cuidándote la lluvia! ¡Anda, cuida la casa, maricón! Está bien. ¿Me traes el padrillo o lo estás aquí cerca? Nos aguaron el asado. ¿Cómo está? Así, así. Mitre se alzaba en la capital. Apenas se enteró del triunfo de Avellaneda, se puso malito. Alzó las tropas y armó el alboroto. Que hubo fraude, dice. Vaya, vaya. ¿Eh, compadre? Haciéndose lindo con una chinita. Trae, Luis. ¿Rumbeamos para la estrella? ¿Con aguacero? ¿Y de ahí? Yo sé quién sos vos. ¿Oh? ¿Lo digo? Sos compadre Moreira. Te vi con él. Mala haya los monicacos. Parecen muertos ahí colgados. Shh, eso no se dice. Ahí, señor. Identifíquese. Capitán Eulogio Varela de la Guardia Provincial, superiores y tropa. Hágame el bien de abrir, doctor Marañón. Buenas noches, doctor. Descúbrase, Rotoso. Perdone, señor. Quirino, nadie entra o sale si no es de la partida. Sí, señor. ¿Y esto qué significa? ¿Es una intervención? No está claro. No para mí. Intervenir el distrito requiere al menos una explicación. ¿Qué le dará a su turno el tribunal electoral? Mitre ha sido derrotado y preso. ¿Qué más necesita? Esas son cosas de la capital. Aquí las elecciones... Son cosas del país. Doctor Marañón,
aunque eso es harina de otro costal y no nos concierne. Le pido que colabore y nos entregue a Moreira. Ese hombre no está aquí. Por favor, doctor. ¿Por favor qué? ¿Cuándo mi casa ha sido refugio de asesinos? Asesino que hasta hoy estuvo al frente de su comité. ¿Cómo está ayer al servicio del comité autonomista, mi estimado doctor? ¿Quién va? ¡Vivo, carajo! ¡Sálvame, hermanito! No es el Moreira, señor. Señor, ese es el cuerudo, compadre Moreira. Tiene varios finados en su libreta. Valiente. Se vino de la agüita. Se vino el agüita, mi cabo. ¿Cómo te llamas? Segundo Irrazábal, señor. ¿Dónde está Moreira? ¿Habla? ¿Habla, pues? ¡Habla, carajo! Basta, señores. Este es un buen hombre, viejo y fiel amigo. Déjenos solos, por favor. ¿Cómo le va, doctor? Tanto tiempo. ¿Qué pasó? ¿Por qué cambió de causa? ¿No lo tratábamos bien? Me van a matar. ¿Usted no va a dejar que me mate? No. No. ¿Quién piensa en eso, hombre? ¿Por qué se hace estropear? Mire. 50 policías bien armados. Y en el centro, otro tanto requisando todos los huecos. Y en Lobos, no menos de 40 vestidos de paisano. Se acabó Moreira. ¿Por qué se hace estropear? No nací para el cahuete. Me da vergüenza, ¿sabe? ¿Y quién se ha de enterar? Estamos solos, ¿no? ¿Qué hora será, doctor? Las 5. Jan arribaba a la estrella, en Lobos. ¿Y
¿Cuántos van con él? Andrade nomás. El compadre Andrade. ¿Quién me voy a entregar, carajo? ¡A la policía de Buenos Aires! ¡Acá no hay más policía que yo, carajo! ¡No tienen que voy a sacar a la mujer! No quiero morir. No quiero morirme. No quiero morirme. No quiero morirme. No quiero morirme. No quiero morir. Por favor. No. ¡No tienen que voy a sacar a la mujer!
con este sol. ¡Acá!